Kajingmi lingba no way no wat RTI kabla syakna bang sarkar MDA kala bam club ya kasaflai kelur tingka kabai nak sarkar India nak benta banyak kun persya ya klam covid khat khanda kini ke Arsenal nak kaliang deputy chief minister gejala ba president zong lo ong kam syam dan kata gajing penekam bakla jong sarkar ya kata pisa ubatan song la pinsyai ba utu no wat RTI ya compare ya ka RTI war ke jubab na assembly kelur ba pen bedor kam bakla nak kaliang sarkar lembaga health department kata kadai bam don rip pi de masuk tu abang RTI ka RTI u compare but ya reply hapo assembly de haka tu por ka reply u James como health minister amari ka kaum ki compile hapo compile ka kaum ngong pi ken mau ka pisa ka bawan ka sarkar India lene ka state government what sipia ru ninamla ban claim pen pau hapo ka heads of account berkani ka heads of account kolong ka bahap ban approve hab ban screen na dong sedong daka AG but kasi AG report kan sapoi te uneu perlok ba ai ka ya kan ka RTI ngatrai uklem khenjing khen bahaya kata uklem sutu lada ukwa ban hun ka mesin how banai match in lay ya ka to kasi AG report hang tangin salah prut na dong sedong ten lay ngong pi ya ka ka bangi la pulut nakaliang jong ka CAG kila compile lut na rusdong but kam don sinayaru ban ong ka bangi pekla ni misuse lene ni penun kam bakla ya bisa ka bawan na ka central government lane ka bangi pulut na kaleng jong state government kuno na kaleng jong menteri kya aba juba po yung dorba ong batang nyup khanda tang nyup nri klur gi opdang na ka sarkar India kan baka na RTI ka pa basis pa khanda klur ka de yang ta bang opi haka tu ka por bangi long ka session kampat poilut ke pisah da marka ha baki pelaj pisah na government of India ndai baki pelaj don bagi pelai sau folklor don bagi pelai lai folklor te ha to ko por bujupap u minister jong hel kamut kampat poi kadang sakut ka installment kampat poi lut siapo ka state government te rei hadin ka to kanisgi ka to tayo ka dunai te kasawan badaka ka fon te ngatrai uniu perlok u baai ka RTI uyo hadin bala poi lut pada ka pisah tikat ba ha ka to bereply kampat poi lut te u minister hab jubab tik kat kum mengiyo pediang ya ka pisah na sekarang dia kabaha kam solonga olongba kajimpan RTI jong ba dispasen rani aude bujulot na kalian juga kena kuat kya kam semlaai ri bosuyo jitip pat ba kapoi sepakat kena keluar ke lumba pan po Delhi ya kai ka RTI kata kan yang pilih ni kena po Delhi balik pilih nang ni ngam ngai ya kata ong ya uan kendu yang lalu ong hi ba state government lani kan nui kinu officer kim mai kan mau ka RTI ke ka ke central act abang central act kalau kata lah bakla bau dispersing ledu ong ba ngimla abang ai kata lah bakla plat nama hak RTI ngong pi de ke central act hak central act unu state government unu office sarkar they are bound ban ai kata ka report ku makalong ya kata ka information ku makalong kam de rekum ta ngong pi deng ta ngong pi kata ke jubab jong ke bakla plat balai ulai chim nak kata ka central government namar kani ka apply ya ki state government blok dina ka state government ngompi ngimla ban buri watang si tengkar watang sinayar hadu kan noting lo hadu ki noting lo ki koma ki full stop dulu lap lo dina ka kam dei de da kim dei basutu bakla ki pai ba namar ngompi kani de ka habong ka kamut ngi hab ban comply lem kum ta utu concern officer u controlling officer un sha pen stom gar ngai nit ka sngi kini ki nelam jong ka NPP rani kor kilai resai pai ba ki kono